Pini bangke labang so video along top 5 horeng war sai puthak le chithan polonang lapen lang polonang lapen ali tum sta me details mate klar daga lam bangke labang so video arlo si thek polong ikpo lapen Karbi Anglong arlo ke klang avoreng war sai puthak ta la top 5 along dudun iglo lasin ali tum thek pon long ikpo tangte aprang si KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilang arado ana fans tami nali tum jong si labang so YouTube channel long nang kahomri milang pulte nali tum coaching hon kajin sudo pulte subscribe krepin pen nali tum dam igdere non nali tum subscribe gon lapen adung hestame belar jan thekloing hodas tami nali tum berpon igder non lapen latest update nali tum kilang werje apan pura Telegram channel along nali tum nang join don igon hodak nali tum latest update long pon ikpo tangte la top 5 aputhak le pini lang polonang lapen chithan polonang lapen top 1 long avoreng war sai bangala son hello top 1 long kiwang bangke labor welfare department na hin pen si labang so avoreng war sai paklang poniglo lapen postamen bangke IMO mate insurance medical officer labang so post lo lapen number of the vacancies bangke kaduka pen 11 do lapen salary mission dak salary nalitum 30,000 pen 1 lakh 10,000 analitum long pon ikpol lapen last date bangke 25 August 2023 si last date lo lapen nalitum labang so details laing pul de telegram channel lang na homri go das tamil labang so labor welfare department labang so avoreng war side details manalitum pan nang pi pon ikpo lapen puthot non number 2 along bangke penangan dagdo vacancies dos tamet lang pono nang lata lapen number 2 long mala Assam land records and survey pu labang so voreng warsai lapen dag GIS assistance aposto lapen last date labang ke 10 August 2023 si last date lapen salary nalitum 25,000 pen chenglok 30,000 analitum monthly long ponik po latanali tum ninghang polte jogdun igon das tame lapen labang so details labang kenili telegram channel long pi ikpo lapen nalitum hodak langpon igon lapen puthot non number 3 along mate top 3 awareng war sai puthak le chithan polonang lapen langpon lonang lapen top 3 long bangla son lo women and child development Assam labang so women and child development department no labang ke lapen da kaduka wepen 84 an post do lapen last date nalitum 6 August lapen total la 84 apos pen dag ading si lapen labang so avoreng warsai labang ke dag department wise si thak pono mate vacancies wise si dag thak pono lapen ko pp along si ke do ke thak pon malabang ke nili non nali to manan than pachini ponikpo number 1 along bang ke district mission coordinator labang so dim 15 post an pipono lapen salary dag 35,000 anali tum long ponikpo lapen number 2 along bangke dak district program coordinator labang sodim stame 4 post do lapen salary nalitum dak 35,500 an dak stame long ponikpo lapen number 3 long bangke dak gender specialist dak kaduk awi pen 27 an dak post do ponlo lapen monthly nalitum dak 20,800 an nalitum dak long ponikpo lapen puthot do tulang dak number 4 along bangke DAP C dia ekta PMMVY labang sodim stame dak for post an pipon lo lapen dak department 5 along bangke is account assistant dak 17 posto lapen salary na inglitum 19,500 an long ponik po lapen number 6 along department bangke DEO department lapen lata PMMVY along lo lapen dakta 17 aposto lapen salary 10,000 na litum long pon ikpo lapen la kaduka wepen da 84 anda aposto lapen age limit bangke 21 pen 38 ang arta abang pu abang piatum si jogdun long ikpo lapen nalitum labang sodim to jogdun igi polite telegram channel na homri go da details nili nalitum pan nang share ikpo lapen non bangke top 4 lo top 4 along ko pima labang tanon lang polonang labang so top 4 chengchia prang prang nalitum labang so YouTube channel long jong na kahomri milang polte kaching hon pen nalitum subscribe igon lapen adung hestame belar jandui hodak stame nalitum berpon igdernon lapen top 4 along bangke dak SSUHA pu la so full form bang pen anding o las nalitum labang so details ta telegram channel long long ikpo nalitum jong se naing pulote lapen labang so adim bangke 6 ana post to lapen computer assistance apos lo lapen age limit 18 to 40 years an salary nalitum monthly 20,000 long pon ikpo lapen last date 11 August to 2023 si last date la si prabjin penalitum jogdon igi pulte jogdon igon lapen labang so
awering war sai longbang computer experience certificate mate diploma 3 years diploma do ek nangpu lapen number 5 lo lamate kijut silo top 5 lo labang tanali tum thekpon long ekpo labang he eli tum Karbi Anglong ar lokik lang awering war sai lo nasionali tum labang so video lang misten plus share ko lapen non top 5 le lang pon nang mate chethan pon na top 5 bang lason hello Karbi Anglong ar lokik lang awering war sai labang ke lason South Point English School manja Karbi Anglong labangso South Point English School lahin pencil labangso awering war sai bang peklang poniklo daka duka we pen apus mang insiver do science teacher afan lapen qualification daka nalitum BSc mate MSc ki untang abang fu mate abang finang po lapen nalitum salary bang hadak mention bon pe ko ane ki piponji la nalitum detail salam kachini ji pulote nalitum panili la screen along nalitum number thek pon log ek polas bangso number ron nalitum call igon lapen details mate klar dagalam nalitum arju igdet non lasi pini bangan top 5 Voreng Abirta bangla ansi nili kangton pon ikpola penali tum jong sila chongwai ko lo bang Voreng over sinali tum ki jog don jining hangma la pen la bang so detail ko son se ka apply ning ma pulo tang te nali tum telegram channel long na homri ko rasta me nili nali tum han details bangke nang share pon ikpon mate nali tum thek pon long ini video long bangla ansi kangton pon ikpola pen pena puthot ka prek video mate ka prek Abirta nili nangli tum hana 1p ikpo lase domi thak me kadu kavi Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang rado an fasta me nilihin pen KARDOM to change